Jiex daaih oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux hoqc linc oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih hnyouv oix zuotc Yesu zoux nyei sic caux ziangh nyei maengc oc. Naaic hoqc linc gan longx Tin-Hungh hnangv nor, Yesu ganh zoux mbuo nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mbuo haih ziangh caux zoux nyei sic zuangv Yesu oc, weic mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo zuqc sienx Yesu nyei mienh, mbuo se haih zoux sic, mbuo se haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv daan gorngv oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv nor hoqc. Maaih deix mienh gorngv mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor hoqc oc. Maaih hnyouv hoqc gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo hnangv nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangv. Jiex daaih oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz mi'aqv. Mbuo yaac duqv hoqc gorngv gan longx Tin-Hungh weic dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo lingh wuonh oc. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh Ging-Sou. Liuz mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Caux Ziouv gorngv waac naaic, mbuo caux Ziouv gorngv waac daux gaux, Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux ninh Ging-Sou. Mbuo yaac duqv hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic buoqc zaangc oc, longc hnyouv caux longc zien leiz buoqc zaangc. Mv deix naaiv mbuo yietc zungv mbuo zoux nyei bun mbuo gan longx Tin-Hungh oc. Liuz mv daan gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem buoqc zaangc hnangv, mbuo yaac hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem fu-sux Tin-Hungh. Buoqc zaangc nyei mienh se benx fu-sux nyei mienh. Buoqc zaangc se benx qaqv fu-sux. Fu-sux biux mengh yiem mbuo buoqc zaangc nyei. Mbuo yaac duqv hoqc linc gan longx Tin-Hungh zei oc, zei jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo ngorc Ziouv, zei mv nyanc haaix nyungc weic mbuo ngorc, zei mv nyanc yungz sin, mv baac mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh, mbuo zei naaic hnangv nor. Mbuo yaac duqv hoqc taux oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem mbuo goux longx Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv. Mbuo ziex dauh maaih ziex nyungc fuqv oc. Ziouv bun mbuo maaih ziex nyungc fuqv. Mv baac maaih buo nyungc yie gorngv taux jienv jiex nyei fuqv oc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh zoih, mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo zuqc goux longx mv deix fuqv dongh Tin-Hungh bun nyei. Liuz ih hnoi oc, mbuo buatc taux benx da'betv ginc oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'betv ginc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou mbuo juangc jienv koi oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'betv ginc, benx douc kuv fienx fai gorngv mbuox mienh taux kuv fienx. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Maako Sou 16 zaang oc, 15 yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 44 mingh taux 49 yiemc, liuz Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc. Mbuo buatc Ging-Sou naaiv yie doqc mbuo mangc jienv oc. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc. Mv deix yietc zungv naaiv oc, domh paaiv oc, the Great Commission, domh paaiv nyei fienx. Yesu gorngv oc, Yesu gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49 oc, yie nzutv zunv daaih doqc oc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc fingx. Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc oc, Yesu aengx gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, Yesu gorngv oc, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Hnangv mbuo baaux nzung nor, meih mbuo mouz laanh mienh zoux Ziouv nyei zorng-zengx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Meih paaiv yie mbuo benx meih domh paaiv. Meih paaiv meih sai-gorx mbuo, paaiv meih gong-zoh, meih yaac paaiv yie mbuo mouz laanh mienh zoux meih zorng-zengx, mingh mbuox mienh dongh yie mbuo duqv zipv wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux yie mbuo zipv taux wuov dauh Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv nyei njoux en liouc taux yie mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv zinh ndaangc yie mbuo maaih ziex dauh duqv zipv Ziouv nyei njoux en, 30 hnyangx fai 50 hnyangx fai 10 hnyangx fai, kov zipv daaih duqv i ziex hnyangx fai, mv gunv duqv zipv ndongc haaix lauh, Zaangc Diex, Ziouv paaiv yie mbuo mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh hnangv haaix nor aengx haih duqv zipv Ziouv nyei njoux en. Zaangc Diex, mbuox mienh hnangv haaix nor goiv hnyouv guangc zuiz, mbuox mienh hnangv haaix nor haih gan longx Ziouv, mbuox mienh hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, korv nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh daaih, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hnyouv haih kungx daaih, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih dapv buangv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo haiz nyei yiem yie mbuo normh njiec bieqc yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo zaangc jienv yie mbuo nyei hnyouv, zaangc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo dorh mingh longc yiem yie mbuo maengc oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv oc, borqv jienv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'betv ginc oc. Mv norm hoc dauh mbuo gorngv taux gorngv da'betv ginc naaiv douc kuv fienx, fai gorngv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuotc Yesu ziangh, zuotc Yesu zoux nyei. Yietc nyungc Yesu zoux oc, mbuo buatc cing nyei oc. Yesu zoux naaic ninh doz benx dauh baamh mienh weic oix mbuox mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Hnangv naaic nor, mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux, mingh douc kuv fienx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo naaic mbuo ganh oc, naaic gaax mbuo ganh mv joux waac, ndongc haaix lauh aqv jiex daaih yiem nyei maengc dongh yie mbuox mienh taux kuv fienx nyei. Maaih deix yiem mbuo maengc lauh aqv, mbuo zungv gaengh gorngv mbuox mienh taux kuv fienx. Maaih deix mbuo mv gorngv jiex nzunc fai? Maaih deix mv gaengh lauh mbuo kov gorngv mbuox mienh fai oc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh nyei maengc liuz, ih hnoi mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac liuz, mbuo naaic taux joux waac dau taux mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc ei jienv Yesu paaiv nyei waac zoux. Yesu paaiv mbuo mouz laanh mienh oc. Yesu paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux ninh nyei gong. Dauh dauh sienx ninh nyei mienh oc, Tin-Hungh paaiv mbuo heuc mbuo douc ninh nyei kuv fienx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo yietc zungv duqv yiem naaiv oc, weic zuqc maaih laanh mienh mbuox mbuo taux kuv fienx. Maaih laanh mienh mbuox mbuo ziex nzunc nyei, fai ganh ziex dauh mienh mbuox mbuo taux kuv fienx nyei, mbuo ziex nzunc mbuo zungv sienx. Mv baac maaih norm ziangh hoc nor, Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih, mbuo se daaih sienx daaih. Mbuo yietc zungv duqv yiem naaiv oc. Hnangv yie gorngv nor, weic maaih dauh mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, dongh ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux, mbuo se daaih haih duqv sienx kaux Tin-Hungh. Yesu yaac fih hnangv nyei oc. Hnangv naaiv nor paaiv mbuo, paaiv meih, paaiv yie, heuc mbuo, ninh mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, fai gorngv douc kuv fienx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Zinh ndaangc Ziouv paaiv ninh sai-gorx gong-zoh mbuo oc, m'deix paaiv nyei waac yaac bun taux mbuo fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei domh paaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo oix mingh fai mv oix mingh, oix zoux fai mv oix zoux yaac duqv nyei, mv nyungc mv zeiz. Naaiv naaic domh paaiv naaic se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh nyei hatc nyei waac naaic, haaix dauh sienx kaux Yesu mienh, duqv zipv njoux en nyei mienh, duqv zipv Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc mingh mbuox mienh taux Yesu nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic benx hatc nyei waac, benx gorngv heuc mbuo mouz laanh mienh zuqc zoux nyei waac. Mbuo oix zuqc ginv muangx ninh nyei waac, ei ninh paaiv mbuo zoux nyei. Naaiv benx horpc, zorqv mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc ei jienv. Jiez gorn naaic mbuo mbuox oc, jiez gorn mbuo ganh sienx Yesu liuz, mbuo mbuox dongh yiem ga'hlen mbuo hiuv nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo nyei laangz zong doic, mbuo nyei gong doic, liuz mbuo mingh gormx lungh ndiev, mbuo mbuox taux naaic hnangv nor. Yesu zoux nyei gong naaic gengh jienv haic oc. Yesu paaiv mbuo zoux gong gengh jienv haic. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo yietc seix yiem naaiv baamh gen, mbuo mv douc kuv fienx mbuox mienh, mbuo yaac mv mbuox yietc dauh mienh taux kuv fienx oc, mbuo gengh piatv dongh domh paaiv, dongh Tin-Hungh paaiv oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih yietc nyungc domh paaiv dongh yiem kuv fienx nyei sou, Matv^taai Sou, Maako Sou, Lugaa Sou, Yo^han Sou, Gong-Zoh Sou, biaa buonv Ging-Sou heuc kuv fienx sou naaic, buonv-buonv maaih jienv paaiv naaic, dongh naaiv domh paaiv oc. Se gorngv mbuo piatv naaiv oc, mbuo gengh piatv camv haic dongh Tin-Hungh bun heuc mbuo zoux nyei gong. Mienh sienx fai mv sienx, se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux oc, mingh douc kuv fienx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc, mienh sienx fai mv sienx naaic mv zeiz mbuo nyei gong. Mv baac Singx Lingh nyei gong. Singx Lingh oc bun mienh sienx naaic Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo nyei gong naaic mbuo mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv njoux, hnangv haaix nor sienx Yesu. Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo haih mbuox mienh hnangv haaix nor sienx Yesu nyei. Se gorngv mbuo ganh mv bieqc hnyouv hnangv haaix nor sienx Yesu naaic, mbuo mv haih sienx. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv hnangv haaix nor sienx Yesu liuz, mbuo daaih sienx Yesu daaih, mbuo se haih mbuox mienh sienx Yesu. Se gorngv mbuo ganh mv bieqc hnyouv hnangv haaix nor sienx Yesu naaic, mbuo mv haih sienx Yesu. Mbuo mv haih bieqc hnyouv, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux, mbuo zuqc gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor duqv zipv, mbuo hnangv haaix nor sienx nyei. Se gorngv mbuo mbuox liuz mienh oc, mienh mv sienx, mienh ganh ginv sienx oc, Yesu ganh donv taux nyungc mienh oc, se gorngv mv sienx nyei mienh ninh mbuo oix zuqc buangh zuqc domh kouv naanc nyei sic oc, duqv fuqv fai duqv orn-lorqc naaic, yiem ninh mbuo sienx fai mv sienx Yesu. Sienx Yesu oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv sienx Yesu oc, oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc naaic ninh mbuo ginv oc. Mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox, douc kuv fienx oc, fai mbuox mienh taux kuv fienx, janx nyei waac heuc evangelism naaic. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx mbuo zorqv nzunc ziangh hoc daaih mingh mbuox mienh, mv zeiz. Fai gorngv mbuo zuqc longc lengc jeiv coc mbuox mienh, mv zeiz. Zien-zien naaic mingh douc kuv fienx nyei gong naaic, zanc-zanc hnoi-hnoi, weic mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic zanc-zanc norm-norm ziangh hoc hnoi-hnoi bun mienh buatc taux kuv fienx. Mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bun mienh zanc-zanc buatc taux kuv fienx nyei. Mbuo yaac oix zuqc lorz ziangh hoc daaih longc qangx, lorz ziangh hoc daaih longc mbuo nyei nzuih gorngv cuotv kuv fienx bun mienh. Deix baav ninh mbuo mangc mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv buatc taux, ninh mbuo haiz taux mbuo nyei nzuih gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei, mbuo zunh kuv fienx naaic, yiem mbuo nyei biauv zong oc, dongh mbuo hmuangv doic dongh mv sienx nyei. Yiem gong oc, dongh caux mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo mingh wuov huox buangh zuqc mienh, mbuo yaac maaih qangx gorngv. Mv gunv gorngv yiem haaix oc, mbuo nyei ziangh maengc naaic zanc-zanc bun cuotv kuv fienx nyei. Oc, naaiv mbuo mangc taux nyei, mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc bun cuotv gorngv dongh sienx Yesu mienh hnangv nor, mienh gorngv naaic sienx Yesu mienh hnangv nor. Ninh mbuo buatc taux naaic nyei hnangv nor nyei. Naaiv jienv gorngv zien waac naaic taux mbuo naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc mv zunh fai mv zunh kuv fienx lorqc. Zien waac naaic taux mbuo naaic, se mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei naaic, bun haaix nyungc kuv fienx cuotv daaih bun mienh buatc taux. Mienh gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh bun mienh mangc taux gorngv naaic gengh Yesu, benx Yesu sai-gorx mienh, gan Yesu nyei mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Mbuo nyei maengc naaic haih hnangv nor nyei. Zanc-zanc mbuo oix fai mv oix oc, mienh haih buatc taux naaic hnangv nor. Zien nyei waac naaic taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo bun haaix nyungc kuv fienx cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mienh oix hiuv Ziouv weic mbuo ziangh nyei maengc nyei fai? Mienh oix nzorng Ziouv, mienh oix daanh Ziouv weic mbuo ziangh nyei maengc. Naaic mienh haih buatc taux, haih ginv taux yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yie ganh jangx taux yie nyei maengc nor, yietc nyungc naaic jienv jiex naaic, dongh yie maaih orn-lorqc jiex yiem nyei maengc naaic, dongh yie lorz qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih i nzunc yie duqv cuotv guoqv mingh, mingh zunh kuv fienx oc, mbuox mienh taux kuv fienx nyei ziangh hoc, yie mv zoux haaix nyungc mv baac gengh lengc jeiv nyei longc ziangh hoc, longc qangx douc kuv fienx fai mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, njaaux mienh Ging-Sou jauv oc. Dongh deix ziangh hoc naaic, dongh deix i nzunc naaic, zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc yie mingh ganh norm guoqv Mexico deic-bung fai oc, dongh deix qangx naaic dongh benx bun yie maaih orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc. Dongh yie guangc nzengc nyungc-nyungc, mv hnamv taux nyungc, mv baac lengc jeiv dongh zunv dingc nyungc-nyungc mbuox mienh taux kuv fienx coc benx orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc yiem nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo maaih qangx, mbuo longc qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx ziangh hoc naaic, yaac benx mbuo nyei orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc naaic mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Dongh norm ziangh hoc naaic mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic mbuo douc kuv fienx, mbuox mienh taux kuv fienx nyei ziangh hoc. Mv baac yie sienx gorngv mbuo nyei hnyouv yiem mbuo maengc naaic, mbuo yaac maaih ziex nyungc guaax jiex mbuo nyei hnyouv, dongh Tin-Hungh bun qangx, bun ziangh hoc mbuo gorngv kuv fienx nyei ziangh hoc, mbuo gamh nziex mienh fai mv gunv weic haaix diuc baac dongh mbuo mv gorngv kuv fienx mbuox mienh. Liuz dangh mbuo buatc liuz mienh, mienh mingh mi'aqv, mbuo mingh mi'aqv, yiem mbuo hnyouv maaih guaax jiex hnyouv naaic, dongh norm ziangh hoc aqv. Yie oix naaic gaax mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo longc qangx, mbuo lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx, lorz qangx longc qangx mbuox mienh taux Ziouv Yesu Giduc, mbuo naaiv benx mbuo a'hneiv jiex nyei qangx yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Maaih deix mienh gorngv jiu-baang heuc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo gorngv, Ov, naaiv oix zuqc zoux. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqc zoux benx obligation. Mv zeiz gorngv naaic mbuo mv zoux, mv maaih fu zoux zuqc zoux, zuqc mingh mbuox mienh. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv jorm hnyouv gorngv mingh mbuox mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex zingh nyeic mbuo haih mbuox mienh naaic, mbuox ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Haaix nyungc zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv nyei, yaac haih mitc, haih dingx laaih, haih ndortv. Mv baac se gorngv haaix dauh mienh mbuo mbuox ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo zipv Tin-Hungh daaih oc, naaic jaaix jiex bun ninh mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Naaic jaaix jiex bun ninh mbuo, ninh mbuo yietc liuz yaac mv haih la'kuqv mbuo nyei en-zingh yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Naaiv gengh benx jienv haic, jaaix haic bun mbuo ginv nyei zoux nyei sic. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh mienh yietc zungv naaic mbuo zuqc zoux dongh Ziouv zoux nyei. Ziouv yietc nyungc ninh zoux naaic, ninh oc, ninh gorngv ninh daaih weic mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo nyei maengc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei. Yie mv mengh baeqc oc, weic haaix nyungc sienx Yesu nyei mienh mv oix mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Yie mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv oix mingh mbuox mienh gorngv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Meih zoux zuiz naaic, zuiz jaax-zinh se zuqc daic, mv baac goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv oix meih mingh ndortv deic nyuoqc, oix meih mingh tin-dorngh. Naaic longx jiex nyei kuv fienx, longx jiex nyei waac, mbuo haih mbuox mbuo nyei gorx-youz, mbuox mbuo hmuangv doic, mbuox mbuo nyei laangz zong doic, mbuox mbuo nyei gong doic, mbuox mbuo muoz-doic cien-ceqv. Longc jienv jiex kuv fienx naaic, naaiv hnangv nor mbuo mbuox ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv hnangv naaic kuv fienx naaic haaix nyungc aac? Maaih gorngv mbuo gorngv mingh douc kuv fienx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, kuv fienx naaic haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv kuv fienx haaix nyungc oc, mbuo hnangv naaic sienx Yesu. Weic zuqc yie gorngv yie sienx gorngv yiem naaiv mienh, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx naaic haaix nyungc. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv kuv fienx nor, mbuo fungc haih zunh kuv fienx? Mbuo mv hiuv duqv kuv fienx naaic, mbuo mv haih sienx Yesu oc. Baulo ninh gorngv, yie mv nyaiv kuv fienx. Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Kuv fienx oc haih njoux mbuo. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc hnangv nor, kuv fienx naaic haaix nyungc oc? Yie mv oix mingh go oc. Cuotv liuz zorqv mbuo mv bieqc hnyouv kuv fienx nyei naaic. Gorngv taux gorngv mingh douc kuv fienx, mbuo zungv mv hiuv duqv kuv fienx naaic haaix nyungc oc. Kuv fienx se Tin-Hungh oc. Hnangv nor, kuv fienx se tin-dorngh Diex da'yietv oc, ninh nyei Dorn Yesu, ninh paaiv ninh Dorn Yesu doz benx dauh baamh mienh, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh nangh daaih weic bun sienx ninh nyei mienh haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Ninh laengz jienv aengx daaih dorh sienx Yesu nyei mienh mingh wuov tin-dorngh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc, Baulo ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Duqv njoux weic kuv fienx oc. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx naaiv zouv dongh naaiv oc. Kuv fienx oc, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih zoux Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuo mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic kuv fienx hnangv nor. Naaiv kuv fienx naaiv ndongc naaiv longx, mbuo ziouc hiuv mv oix mingh mbuox mienh. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo hoqc nyei buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, mouz laanh duqv zipv kuv fienx nyei mienh oix zuqc douc kuv fienx. Mbuo muangx longx Ging-Sou njaaux nyei waac oc, mouz laanh duqv zipv kuv fienx nyei mienh oix zuqc douc kuv fienx. Douc kuv fienx fai mbuox mienh taux kuv fienx, Janx nyei waac heuc evangelism oc, se mbuox mienh hnangv haaix nor sienx Yesu, hnangv haaix nor zipv duqv Ziouv Yesu daaih zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Duqv zipv liuz Ziouv nyei mienh mbuox mienh hnangv haaix nor ninh mbuo duqv zipv. Naaiv naaic zingh ginx nyei aqv. Mbuo mingh mbuox mienh naaic, yie hnangv nor sienx Yesu, mbuox mienh ninh mbuo yaac hnangv wuov nor haih sienx Yesu. Mbuox mienh douc kuv fienx nyei mienh hnangv nor, yie hnangv nor duqv zipv, meih yaac hnangv wuov nor haih zipv nyei. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, hnangv ngorc hnaangx mienh lorz duqv buatc hnaangx nyanc, mbuox meih gorngv hnangv nor mingh lorz hnaangx nyanc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuox mienh taux Ziouv Yesu Giduc liuz gorngv Singx Lingh ganh zoux gong wuov douc oc. Mbuo mbuox mienh gorngv, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih, Yesu ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Heuc mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, Singx Lingh zoux wuov deix gong oc. Mbuox mienh taux Ziouv Yesu liuz, Singx Lingh ganh goiv mienh nyei hnyouv zuiz. Mbuo mv haih gorngv oc. Weic naaiv oc, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo oix ninh mbuo sienx gorx, sienx Yesu ndongc naaiv longx, mv baac ninh mbuo cingx mv sienx. Mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv oc, mbuo nyei diex maac, mbuo nyei ong-gux fai nduov oc, mbuo nduov hnamv ninh mbuo sienx Yesu ndongc naaiv longx, mbuo nduov oix ninh mbuo sienx, mv baac mbuo mbuox ninh mbuo, ninh mbuo cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh. M'daaih hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh nor, mienh gorngv ziex ziepc nzunc mbuox mbuo, mbuo daaih hnyouv ngaengc gorx mbuo mv oix sienx. Naaiv kungx Singx Lingh hnangv haih koi zuiz-mienh nyei hnyouv, koi zuiz-mienh nyei m'zing daaih, aengx ken zuiz-mienh nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu Giduc, zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, liuz ninh mbuo maengc haih fu-sux Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh nyei douc kuv fienx nyei mouz deic naaic hnangv nor. Mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, Yesu daaih daic weic ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo haih zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, liuz bun ninh mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz fu-sux dongh wuov zeix daaih ga'naaiv, mv baac fu-sux zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Douc kuv fienx fai gorngv mbuox mienh taux kuv fienx naaic se bun cing oc, mv gaengh sienx Yesu nyei mienh buatc cing Ziouv nyei qaqv caux ninh nyei njang-laangc yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Mbuox mingh taux zoux zingh ginx naaic, mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem yie nyei maengc. Hnangv Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc mbuoqc horngh haic nyei njang. Tin-Hungh heuc mbuo yiem mienv oc, hmuangx nyei dorngx, cuotv daaih bieqc njang haic nyei njang. Mienh buatc mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo buatc taux gorngv gengh ganh nyungc nyei maengc. Dongh zinh ndaangc oc, mbuo yiem zuiz, yiem mienv nyei maengc naaic ndongc haaix kouv. Ih zanc mbuo oc, yiem njang nyei maengc, mbuo ziangh njang nyei sic naaic, hnangv haaix nor ninh mbuo horpc zuqc buatc duqv nqaengc, buatc duqv cing nyei, buatc mv fih hnangv. Mbuo loz-maengc caux siang-maengc naaic buatc mv fih hnangv oc. Douc kuv fienx naaic mbuox ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc meih caux yie zoux doic oc, meih buatc nyei maengc hnangv nor nyei, ih zanc Tin-Hungh hnangv nor yienc nyei maengc. Se gorngv meih mv bun Tin-Hungh yienc meih maengc, meih daaih hnangv loz nor, meih daaih mv maaih qaqv yaac mv maaih hatc maaz douc ninh kuv fienx. Mv baac se gorngv Tin-Hungh gengh goiv yienc meih maengc nor, mienh zungv buatc mi'aqv, meih doic zungv buatc mi'aqv, meih hmuangv doic zungv buatc mi'aqv, liuz meih zungv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zungv buatc mi'aqv. Douc kuv fienx fai mbuox mienh taux kuv fienx oc, se mv zeiz gorngv oix zuqc zorqv lengc jeiv nyei ziangh hoc daaih mingh mbuox, fai oix zuqc dingc ziangx ziangh hoc mingh zoux, mv zeiz. Douc kuv fienx naaic se zanc-zanc zoux weic maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei yiem maengc, maaih Ziouv nyei hnamv liouc. Mbuo douc kuv fienx mbuox mienh naaic, mbuo liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh orqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo mv haih gorngv mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc, mbuo duqv mingh tin-dorngh liouc jienv mbuo ganh, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo zuqc mbuox mienh hnangv nor duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac zuqc liouc Tin-Hungh nyei hnamv mbuox taux mienh weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh. Naaic yietc nyungc biuv gorngv sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo lorz buatc jou, ninh mbuo bingx jienv mbuox mienh, mv mbuox mienh. Ninh mbuo lorz buatc deix mbiaec, ninh mbuo bingx jienv mv mbuox mienh. Ninh mbuo lorz deix haaix nyungc sic baac ninh mbuo bingx jienv ninh mbuo ganh duqv ninh mbuo longc, weic zuqc ninh mbuo ganh duqv longx. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux ganh nza'hmien buonc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic, weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo mv haih bingx jienv weic mbuo ganh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh longx haic, mbuo zuqc mbuox mienh camv nyei caux jienv mbuo zipv naaiv njoux en. Weic naaiv douc Tin-Hungh nyei waac mienh naaic, zuqc mouz laanh mienh mingh douc. Meih gengh duqv zipv Tin-Hungh kuv fienx naaic orqc, meih duqv zipv Tin-Hungh zoux meih Ziouv nyei mienh naaic, meih mv haih sekv-sekv nyei yiem. Mv maaih yietc laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo lorz dauh, ninh mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh liuz, ninh mbuo mv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo lorz mv duqv yietc dauh. Mbuo lorz mv duqv yietc dauh, weic zuqc haaix dauh baac m'zing maengh mienh orqc, m'zing maengh mienh ninh zungv mv hiuv duqv haaix dauh zorc ninh. Mv baac ninh gorngv, yie mv hiuv duqv haaix dauh zorc, mv baac maaih dauh mienh gorngv mbuox yie gorngv heuc zorqv deix nie an jienv mingh nzaaux liuz longx mi'aqv. Dauh mienh heuc yie hnangv nor zoux liuz longx mi'aqv. Ninh mbuo, Yesu gorngv heuc meih mv dungx gorngv, mv dungx gorngv mbuox mienh. Gorngv mbuox mienh naaiv dauh mienh kungx oix zorc baengc hnangv, mienh mv oix muangx zien leiz. Mv baac ninh mbuo mv haih guon duqv ninh mbuo nzuih orqc. Nzunc nzunc Yesu zorc baengc nyei mienh orqc, duqv longx nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix mingh cuotv mingh mbuox mienh. Nzunc nzunc orqc, weic zuqc ninh mbuo buatc taux en zingh yiem ninh mbuo maengc hnamv zaic. Hnangv dauh m'sieqv dorn orqc, ninh maaih baengc hutv orqc, 12 hnyangx, mv haih longx, nyaanh zaaux nzengc, haaix nyungc zoux nzengc aqv. Muoqv Yesu longx aqv, sienx fim, maaih sienx fim longx orqc, muoqv Yesu liuz ninh haih sekv-sekv nyei mingh duqv mi'aqv orqc. Mv baac ninh zuqc gorngv cuotv daaih naaic yie orqc. Mbuo buatc taux mv maaih haaix dauh dongh ninh gengh zipv njoux en, zipv Tin-Hungh nyei waac sekv nyei. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih gorngv yie sienx daaih sueih binc yie ganh sienx, mienh mv oix sienx daaih sueih binc mienh, mv zeiz orqc. Mienh mv oix sienx, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, liuz bun mienh ganh ginv, bun Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo hnyouv, ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yesu mengh mengh nyei gorngv sienx ninh nyei mienh oix zuqc douc kuv fienx nyei mienh. Oix zuqc mbuox mienh hnangv haaix nor haih sienx ninh nyei mienh. Ninh paaiv mbuox mbuo maaih biaa nyungc domh paaiv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih nyungc paaiv heuc domh paaiv, mv baac maaih nduqc nyungc domh paaiv, the Great Commission naaic, biaa buonv Ging-Sou, yietc buonv maaih yietc nzunc naaic mv maaih jiex. Mv baac naaiv naaic nduqc nzunc hnangv heuc mbuo benx orqc, heuc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc douc Tin-Hungh kuv fienx mingh mbuox mienh. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49, Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc. Yesu heuc mbuo mouz laanh mienh zoux dang zoux nzauv orqc. Ninh mv zeiz gorngv maaih deix zoux, maaih deix mv zeiz, mv zoux, mv zeiz orqc. Heuc mbuo zoux dang weic zuqc lungh ndiev hmuangx, mbuo zuqc zoux njang. Lungh ndiev jaa hmuangx, mbuo zoux jaa njang jiex. Nzauv naaic zoux haaix nyungc nyei? Nzauv naaic laapc jienv lungh ndiev waaic jienv mingh, huv jienv mingh, zueiz jienv mingh. Mbuo zoux nzauv nyei mienh, mbuo zuqc laapc jienv bun ninh mv duqv huv jiex ndaangc, bun ninh mv duqv zueiz jiex ndaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor orqc. Weic naaiv jienv gorx Matv^taai Sou 5 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc, E^fe^so Sou 5 zaang 8 yiemc, 1 Bide Sou 3 zaang 15 yiemc. Mbuo zoux dang, mbuo zoux nzauv nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo mv haih gorngv benx neutral, mbuo mv haih gorngv goiv zueiz jienv mv zoux nyungc nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih orqc. Mbuo zoux dang zoux nzauv nyei mienh. Lungh ndiev mienh ninh mbuo hnangv ndoqv nor, torngx jienv njiec ndoqv. Mbuo zuqc hnangv mbiauh nangh nor, ziouh jienv faaux maengx bun ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor. Da'yietv nyungc orqc, mouz laanh mienh orqc, sienx Yesu mienh, mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh, mbuo zuqc douc kuv fienx nyei mienh. Da'nyeic nyungc orqc, douc kuv fienx nyei mienh fai gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo. Douc kuv fienx nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo. Douc kuv fienx nyei qaqv naaic yiem Ging-Sou nyei waac, yiem Singx Lingh zoux nyei gong. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo ganh naaic mbuo mv maaih qaqv haih mingh mbuox mienh. Mbuo ganh mbuo yaac mv haih kuinx mienh daaih sienx. Mbuo haih taux mienh nzaeng duqv hingh nyei orqc. Nzaeng duqv hingh gorngv sienx Ging-Sou naaic gengh zien nyei. Yie haih gorngv mbuox mienh orqc, yie sienx gorngv 10 nyungc Ging-Sou naaic zien. Yie sienx gorngv mbuo mangc zeix daaih yiem ga'naaiv mbuo buatc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Yie haih gorngv mbuox mbuo, mbuo zaangc loz-hnoi mbuo zaangc nyei zienh naaic, mbuo zuqc longc sienx fim camv gorngv sienx naaic. Sienx Ging-Sou naaic ninh maaih yietv maaih nyeic, mv doix-dekc doic. Yie haih gorngv ziex nyungc porv mengh nyei orqc. Mv baac yie mv haih kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yie haih mbuox mienh taux kuv fienx hnangv nor sienx nyei. Mv baac douc kuv fienx nyei qaqv naaic mv zeiz yiem yie. Douc kuv fienx nyei qaqv naaic yiem Singx Lingh, yiem Ging-Sou. Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh yiem gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuox ninh gong-zoh mbuo, ih zanc mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mbuo hnyouv. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv oc, bun mbuo maaih qaqv haih tengx ninh zoux zorng-zengx. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei hmuangv doic, mv baac haih mingh gormx lungh ndiev. Singx Lingh bun mienh maaih qaqv douc kuv fienx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc. Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Naaiv mbuo muangx longx Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv horpc zuqc nyaiv kuv fienx. Kuv fienx naaic Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Qaqv naaic yiem kuv fienx, yiem Ging-Sou, yiem Singx Lingh oc, mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac. Mv gunv mbuo gorngv duqv ndongc haaix kuh muangx oc, cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, yiem mienh maengc, ninh mv sienx. Mbuo gorngv duqv ndongc haaix mengh yaac baac, maaih deix mbuo mv zuqc gorngv mengh yaac aav, mbuo gorngv daaih zungv mengh, mienh zungv sienx nyei, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou zoux nyei gong. Mbuo duqv qangx mbuox mienh taux kuv fienx se benx funx longx haic nyei fuqv bun mbuo nyei maengc. Mbuo douc kuv fienx mbuox mienh hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh naaic benx longx haic nyei fuqv bun mbuo nyei maengc. Mbuo zoux naaic hnangv nor, kungx Tin-Hungh Singx Lingh haih koi mienh nyei hnyouv daaih zipv kuv fienx hnangv. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei. Weic naaiv oc, mbuo lorz qangx longc qangx mbuox mienh oc. Mv baac mv gunv gorngv mbuo mbuox ndongc haaix baac buatc mienh mv zipv naaic, maaih deix gorngv mbuo mbuox ziex nzunc mienh, mienh yaac mv sienx. Hnangv naaic zoux douc mbuo namx hnyouv oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz benx namx hnyouv sic. Jorm hnyouv mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix naaic weic zuqc maaih mienh haiz kuv fienx, mbuo duqv qangx mbuox liuz ninh mbuo. Naaic mbuo horpc zuqc buangv hnyouv, mbuo zoux nyei gong naaic da'hnangv nor hnangv aqv. Mingh wuov douc naaic mbuo zuqc sueih Singx Lingh zoux, Tin-Hungh nyei waac zoux. Cuotv liuz Zaangc Diex koi mienh nyei hnyouv dorh mienh sienx oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mienh mv maaih haaix dauh haih daaih sienx kaux Tin-Hungh. Haiz nyei mienh ninh mbuo ganh zuqc zipv oc. Hnangv Yesu ganh mbuox taux butv-zoih mienh nor, Yesu ganh gorngv mbuox mienh, mienh zungv sienx oc. Maaih deix naaic hnangv nor, mbuo muangx taux dauh butv-zoih mienh hnangv nor. Yiem Maako Sou 10 zaang 21 mingh taux 22 oc. Yesu oc, dauh butv-zoih mienh ninh gorngv, Ziouv aah, yie hnangv nor zoux se daaih duqv njoux? Yesu gorngv, Mv deix lingc meih ei jienv nyei. Ninh gorngv, Mv deix lingc yie ei nzengc mi'aqv. Liuz Yesu mangc jienv ninh, Yesu ninh hnangv nor gorngv, Yesu mangc jienv ninh, Yesu gorngv, Yesu mangc jienv ninh, Yesu gorngv ninh gorngv, Meih corc caa yietc nyungc maiv gaengh duqv zoux. Oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, aengx zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaic meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv wuov tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Wuov dauh mienh yietv haiz naaiv deix joux waac hmien mbienc nzengc, ziangh naaic nzauh nzauh nyei mingh mi'aqv, weic zuqc ninh maaih jaa-dingh hoz haic, maaih zinh nyaanh camv haic. Naaiv mv zeiz gorngv haaix dauh mienh sienx Yesu zuqc maaic nzengc ninh mbuo ga'naaiv gan Yesu mv zeiz oc. Mv baac wuov dauh mienh naaiv, ninh buatc oc, ninh hnamv haic ninh maaih nyei ga'naaiv. Se gorngv meih hnamv ninh maaih, meih maaih ga'naaiv naaic, meih mv haih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc. Wuov nzunc hnoi Yesu lengc jeiv nyei gorngv mbuox ninh gorngv, meih haaix nyungc lingc meih ei jienv zoux nyei yiem loz-ngaengc waac naaic, mv baac yietc nyungc naaic meih hnamv haic ga'naaiv, meih bun ga'naaiv zoux da'yietv yiem meih nyei maengc, bun ga'naaiv zoux ziouv yiem meih maengc, meih maaic nzengc deix ga'naaiv meih maaih nor, meih gan yie, bun yie zoux ziouv gunv meih maengc. Mv baac wuov dauh mienh lunx mienh butv-zoih mienh oc, ninh hmien mbienc nzengc, haiz gorngv zuqc maaic ninh ga'naaiv, weic zuqc ninh mauv naaiv baamh gen nyei ga'naaiv yiem ninh maengc oc. Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh za'naaic leih go Yesu mi'aqv. Naaiv Yesu ganh gorngv mbuox ninh oc, mv baac ninh corc mv sienx. Mbuo jangx duqv jiex daaih norm buoqc zaangc gorngv mbuox oc, maaih 10 dauh gomh huv baengc gorngv, Tov Ziouv zorc yie mbuo baengc maah! Ziouv zorc 10 dauh gomh huv baengc oc, maaih nduoh dauh ninh mbuo duqv ninh mbuo baengc zorc longx, ninh mbuo mingh mi'aqv, mv sienx Ziouv. Mv baac maaih yietc dauh oc, yietc dauh 10 dauh duqv ninh nyei baengc zorc longx, nzuonx daaih sienx Ziouv, nzuonx daaih buoqc zaangc Ziouv, nzuonx daaih laengz zingh Ziouv. Mbuo yietc dauh 10 dauh, hnangv mbuo buatc taux mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaic nor oc, haaix jangx mbuo sienx Tin-Hungh aqv oc, maaih gomh huv baengc naaic zinh ndaangc naaic mv duqv caux mienh yiem oc. Mv baac ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc taux Yesu ganh mbuox wuov dauh mienh, wuov dauh mienh ninh zungv mingh mi'aqv, ninh haih ginv oc. Naaiv hnangv nor nyei. Lomaa Sou 10 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh mbuox ninh mbuo muangx. Kuv fienx se domh qaqv haih njoux zuiz-mienh. Mbuo mouz laanh mienh haiz ziex nzunc kuv fienx mbuo se daaih sienx oc. Maaih mienh gorngv ki mbuo ndaangc mbuo mv gaengh sienx coc, maaih mienh gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh nyei jauv ziex ziepc nzunc. Liuz maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih mbuo se daaih duqv njoux. Naaiv fih hnangv yaac mbuo cingx daaih oix zuqc hnyouv ndaauv longc noic camv nyei mingh mbuox mienh, mbuox ziex nzunc, mbuox ziex nzunc, mbuox taux ninh mbuo dangx qiex mingh. Liuz ninh mbuo dang qiex oc, ziangx bun ninh mbuo, ninh mbuo mv maaih qangx goiv hnyouv weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux. Naaiv naaic gengh jienv gorngv nyei, Yesu naaic ninh zoux mbuo nyei nyungc zeiv oc, douc kuv fienx. Yiem Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc, ninh mv daan hnangv, ninh doz benx dauh baamh mienh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux ninh guangc jienv ninh njang-laangc nor, njiec daaih benx dauh baamh mienh weic bun mbuo hiuv duqv kuv fienx. Yesu doz benx dauh baamh mienh weic oix baamh mienh sienx kaux Tin-Hungh. Yo^han Sou Yesu gorngv ninh zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux Yesu mv maaih ganh diuh jauv. Ninh zoux zien leiz zien jauv bun mbuo haih yangh. Mbuo haih yangh nyei mienh, mbuo yaac zuqc mbuox mienh yangh diuh jauv. Naaiv douc kuv fienx naaic hnangv nor, yaac mbuo mv haih oc. Yie hnamv zaaic oc, mbuo nyei maengc zorqv mbuo nzuonx seix mingh oc, mbuo buangh Ziouv Yesu Giduc oc. Liuz mbuo gorngv mbuox Ziouv oc, mv deix doic, mv deix mienh, mv deix yie hiuv duqv nyei, yie mv mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv weic haaix nyungc oc. Mv gunv weic haaix nyungc baac, yie mv sienx gorngv mbuo haih maaih haaix nyungc daaih jaiv sin gorngv weic haaix nyungc baac, mbuo mv mbuox ninh mbuo oc. Mbuo hiuv duqv mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh, ndongc naaiv longx nyei kuv fienx oc, mbuo fungc mv mbuox mienh. Naaiv naaic hnamv zaaic nyei, hnangv nyei maa m'nqorngv mun nor. Ninh m'nqorngv mun daaih, corc maaih haaix nyungc ndie haih nyanc duqv longx nor, ninh hiuv duqv mienh m'nqorngv mun nyei mienh zoux haaix nyungc mbuox ninh mbuo duqv nyanc fih hnangv nyei. Weic zuqc ninh m'nqorngv mun daaih ninh mv hiuv duqv haaix nyungc ndie haih nyanc duqv tengx daaih, mv haih gorngv mbuox mienh hnangv. Mv baac se gorngv ninh m'nqorngv ndongc naaiv mun haih daic nyei oc, lorz duqv ndie haih nyanc duqv longx naaic, haaix dauh maaih m'nqorngv mun hnangv ninh nor nor, ndongc haaix zuqc mbuox mienh taux nyungc ndie nyei, mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Ninh m'nqorngv ndongc naaic mun, duqv ndie nyanc longx liuz, bingx jienv mv mbuox mienh gorngv ninh nyanc haaix nyungc ndie longx, bun mienh diev kouv. Hnamv duqv zaaic nyungc mienh nyei. Mbuo hnamv duqv zaaic mbuo ganh nyei maengc nyei. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx, njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, duqv yietc liuz nyei maengc. Kuv fienx naaic hnangv nor. Mbuo duqv mingh tin-dorngh, mbuo siou jienv naaic longx jiex nyei kuv fienx bun mbuo ganh hnangv, mbuo mv mbuox mienh dorh mienh ndortv deic nyuoqc nyei. Naaiv naaic hnangv mienh lorz duqv zorc cancer nyei ndie oc. Mienh maaih cancer mv baac mbuo mv mbuox mienh hnangv nor nyanc ndie duqv longx. Mbuo maaih zuiz nyei cancer oc, maaih zuiz nyei baengc. Nduqc nyungc zuiz nyei baengc naaic, ndie haih zorc duqv longx naaic, Yesu Giduc nyei nziaamv. Mbuo mv mbuox mienh gorngv Yesu nyei nziaamv haih nzaaux duqv nzengc meih nyei zuiz. Yesu nyei nziaamv haih zorc meih nyei baengc, dongh mv haih maaih haaix nyungc ndie haih zorc duqv baengc longx nyei. Mbuo maaih nyungc ndie zorc nyei ndie, mbuo mv mingh mbuox mienh, mbuo fai hnamv duqv jiex eix, haaix nor hnamv duqv tong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo weic haaix diuc mbuo mv mbuox mienh oc. Maaih deix mbuo, deix baav mbuo zaah taux mbuo nyei maengc weic haaix nyungc oc, mbuo ganh nyei maengc mbuo zoux daaih mbuo mv puix mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Haaix nor mbuo zuqc yietc daaih ziangh puix dongh mbuo sienx nyei, weic bun mbuo nyei maengc haih gorngv dongh kuv fienx. Mbuo nyei nzuih yaac haih gorngv daaih doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Maaih mienh maaih ziex diuc jauv oc, ninh mbuo mv oix douc kuv fienx. Mv gunv weic haaix diuc mv baac, zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mouz laanh mienh dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo oix zuqc douc kuv fienx. Wangc siangx nyei maengc, fai gorngv wangc siangx nyei jiu-baang, fai gorngv wangc siangx nyei sienx Yesu nyei mienh nyei sienx fim, naaiv ngaengc jiex oc. Wangc siangx nyei sienx Yesu nyei mienh, wangc siangx nyei maengc, wangc siangx nyei jiu-baang naaiv ngaengc jiex oc, ngaengc jiex bun mienh buatc taux kuv fienx. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, buatc duqv cing, buatc duqv ngaengc jiex sienx Yesu mienh. Meih hnamv gaax, ninh mbuo mangc gaax, mangc gaax norm jiu-baang nyei mienh, mangc gaax m'buonc mienh sienx Yesu nyei mienh, mangc gaax m'dauh mienh sienx Yesu nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaic ngaengc jiex oc, bun mbuo gorngv taux gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei. Mbuo nyei nzuih zungv zuqc gorngv weic zuqc ninh mbuo buatc taux. Mbuo ganh oc, se gorngv mbuo ganh mv zipv kuv fienx, mbuo mv haih douc kuv fienx. Mbuo ganh mv ei kuv fienx, mbuo yaac mv haih douc kuv fienx oc. Gorngv taux naaiv, yie gorngv taux pou-tong waac nor maah. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux gong yiem hangh poux oc. Mv ndau mbuo nyei laangz maaih norm hangh poux nor heuc Daeh Junc nor. Zinh ndaangc wuov jaic nyei coc yie mingh nyanc nyei oc. Mv baac mv norm hangh poux heuc Daeh Junc nor. Daeh Junc nor, ninh mbuo ziqv orv ndaang gorngv fungc aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yie mv oix gorngv mbuo janx nyei mbuox hnangv. Mv baac mv norm naaiv heuc Daeh Junc nyei poux nor, ziqv orv ndaang gorngv ninh mbuo yaac baac baac zoux oc. Hnoi-hnoi taux nyanc hnaangx coc nor, ninh dorh orv daaih barbecue oc, ziqv jienv liuz bouh cuotv ga'nyiec daaih, huonh huonh nyei congx zorc meih niouv cie jiex jauv daaih zoux meih nyei sie, zoux meih ngorc gorx. Mv zuqc gorngv naaic norm poux nyei orv kuv oc. Haaix dauh haiz mba'zorng ndaang daaih, daaih zunc jienv mba'zorng mingh taux daaih yiem jienv norm poux maaiz ga'naaiv nyanc aqv. Mingh norm, mingh norm poux maaiz oc. Mv zuqc maaih haaix dauh mbuox meih gorngv zuqc mingh norm poux oix nyanc orv ziqv ndaang nor, mingh norm poux maaiz. Mv zuqc mienh gorngv weic zuqc ninh mbuo yiem ga'nyiec ziqv ndaang daaih hnangv nor. Naaic naaic hnangv nor, yie gorngv naaic hnangv nor, hnangv barbecue nor, hnangv norm barbecue poux ndaang nor, haiz qiex ndaang hnangv, mv zuqc mbuox mienh, mienh mingh lorz nyanc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei. Mienh camv oc, hiuv duqv oc, ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc, buatc mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo ziangh nyei maengc hnangv deix orv nyei sioux ndaang nor oc, ninh mbuo ziouc hungx jienv daaih lorz nyanc aqv. Gorngv, Ov, buangh zuqc nyungc kouv naanc, mienh mingh buatc sienx Tin-Hungh mienh, buatc buangh zuqc nyungc kouv naanc, buatc ninh mbuo hnangv nor ziangh, buatc sienx Tin-Hungh mienh, buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo buangh zuqc deix sic, ninh mbuo mingh lorz sienx Tin-Hungh mienh aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv barbecue qiex ndaang nor, mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc naaic hnangv qiex nor ndaang daaih mingh aqv. Gorngv taux naaiv dangh mbuo nzuonx maengx mbuo niouv jienv cie jiex diuh jauv nor, mbuo nziex deic-bung nor dangh mbuo haiz taux oc. Tin-Hungh bun qaqv mbuo ziepc zuoqv nyei oc. Naaiv naaic gengh jienv gorx, Tin-Hungh naaic bun qaqv mbuo dorh ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, longc ninh nyei waac, longc Ging-Sou nyei qaqv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuox mienh taux kuv fienx mv zeiz zuqc mbuo zuqc hnangv nor kuinx mienh. Mbuo daaih gorngv Tin-Hungh nyei waac duqv mi'aqv. Mv joux waac mbuo muangx longx oc. Mbuo gauh haih zoux Ziouv nyei zorng-zengx douc kuv fienx, se gorngv mbuo gauh ziangh ei Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo hnamv longx joux waac. Mbuo mouz laanh mienh mbuo gauh haih zoux Ziouv nyei zorng-zengx douc kuv fienx, se gorngv mbuo gauh ziangh ei Ziouv nyei waac Ging-Sou. Corc mbuo jaa ziangh ei Ziouv nyei waac, mbuo jaa haih douc weic zuqc mbuo nyei maengc zungv douc kuv fienx, ndaang hnangv deix orv nyei ndaang ziqv ndaang bun mienh muangx taux nor. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Da'faam nyungc oc, yie gorngv taux douc kuv fienx se oix zuqc hoqc linc nyei. Mv zeiz gorngv douc kuv fienx naaic mbuo mv zuqc lorz qangx zoux daaih zanc-zanc guaih cuotv daaih nyungc oc. Zien sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc douc kuv fienx nyei. Mv gunv gorngv mbuo oix mv oix baac mbuo nyei maengc naaic maaih nyungc douc cuotv nyei. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc douc jienv kuv fienx nyei. Mv baac maaih qangx nor mbuo zuqc longc mbuo nyei nzuih gorngv kuv fienx, douc kuv fienx. Longc nzuih nyei ziangh hoc naaic zuqc benx hoqc linc nyei jauv, weic zuqc mv maaih dauh pou-tong naaic buangh zuqc mienh mbuo zuqc haih baac baac intentional, janx nyei waac gorngv baac baac oix douc kuv fienx naaic pou-tong mienh mv oix hnangv nor. Mv baac mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc douc kuv fienx, oix zuqc lorz qangx gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor, Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc jiex daaih mv hnyangx. Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, gorngv mbuo nyei zingh ginx, gorngv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc zoux gong naaic hnangv nor. Mienh haih doix-dekc meih gorngv Ging-Sou, mv baac se gorngv meih nyei maengc gengh goiv yienc nyei maengc oc, mienh mv haih doix-dekc taux naaic weic zuqc mienh nyei m'zing yaac buatc jienv hnangv nor nyei. Hnangv tauv qiex nor, douc kuv fienx naaic mbuo zuqc zoux guenx hnangv tauv qiex nor. Mbuo caux mienh gorngv waac wuic buangh zoux ziex nyungc oc, gorngv mingh gorngv daaih zanc-zanc ziouc zanc oc, mbuo zuqc gorngv daaih natural nyei. Hnangv mbuo tauv qiex nor, mbuo zungv zuqc hnamv taux mbuo daaih tauv cuotv mi'aqv. Mbuox mienh taux kuv fienx naaic zuqc hnangv nor nyei oc. Tin-Hungh gengh longx gorx, yie m'nqorngv mun gorx, mv baac gengh ninh nzie jienv yie nyei. Mv gunv gorngv meih gorngv taux meih m'nqorngv mun ndongc haaix lauh mv baac oc, meih gorngv taux diuh nyungc sic baac, mv gunv meih gorngv taux nyungc baac, zaih dangh nziouv zanc meih dorh bieqc taux Tin-Hungh nyei en daaih, gorngv taux jangx taux Tin-Hungh en zingh, jangx taux Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem meih nyei maengc, Tin-Hungh hnangv nor zoux jienv gong, ih zanc zoux jienv gong, Tin-Hungh njaaux meih nyei haaix nyungc dongh meih buangh zuqc nyei sic, meih haih hnangv nor zoux. Maaih qangx oix zuqc douc kuv fienx, yaac oix zuqc lorz qangx douc kuv fienx mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo kungx caux sienx Yesu nyei mienh hnangv. Ninh mbuo mv caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo jiu-baang mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh zoux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh sic, mv zeiz. Yie gorngv heuc mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo zuqc lorz qangx caux mv sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc lorz qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Weic zuqc se gorngv mbuo kungx caux sienx Tin-Hungh mienh, mv caux mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv haaix maaih qangx haih haiz kuv fienx? Mbuo hnangv haaix maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv? Maaih eix leiz gorngv mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv ndau nziaauc, mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx oc, mbuo mv duqv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo mv duqv nyanc ninh mbuo nyanc nyei sic, mv baac mbuo lorz qangx zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc taux. Mbuo lorz qangx gorngv kuv fienx bun ninh mbuo mangc taux. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, maaih ziex nzunc Tin-Hungh bun qangx yie daaih oc gorngv kuv fienx. Maaih camv yie dorng zuangx gorngv, yiem cing-jaa yinh fai yie dorng zuangx gorngv nyei. Mv baac maaih camv Tin-Hungh bun qangx daaih yie zueiz jienv ndau dieh caux jienv mienh juangc jienv dieh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mv oix nyauv mienh, mv oix zorqv mienh, za'naaic mv gorngv mbuox. Nzuonx biauv ziangh hoc nyei hnyouv guaax, guaax yie ganh oc, maaih zingh guaix yie ganh. Tin-Hungh bun qangx yie ndongc naaiv nongx zueiz jienv caux mienh hnangv nor, yie yaac mv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux ganh nyungc jauv. Nzuonx daaih haiz mv benx yiem gorx Tin-Hungh nyei qangx ndongc naaiv longx, yie zungv yietc liuz mv baac mv nzunc qangx aqv. Mbuo mv lorz qangx oc. Maaih camv nyei mbuo lorz qangx gorngv pou-tong nyei sic, mv baac mbuo zuqc lorz qangx oc, lengc jeiv nyei gorngv taux Tin-Hungh nyei sic, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv. Mouz laanh mienh mbuo horpc zuqc haih gorngv kuv fienx nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie mv haih gorngv kuv fienx oc. Se gorngv haih gorngv kuv fienx mienh, ninh mv gaengh sienx kuv fienx nyei mienh. Naaiv mbuo gorngv taux naaiv mbuo gorngv, o, gengh hnangv nor. Mbuo mangc gaax Ging-Sou, haaix dauh mv hiuv duqv kuv fienx nyei mienh haih sienx Yesu nyei mienh? Ging-Sou ninh gorngv, mv maaih mienh zunh, mienh fu haih haiz. Mv maaih mienh zunh, mienh fu haih sienx. Meih mv hiuv duqv meih sienx nyei naaic, meih fu haih sienx? Zoqc zoqc se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, meih oix zuqc hiuv duqv meih hnangv nor sienx. Meih sienx gorngv meih zoux zuiz-mienh. Meih sienx gorngv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Meih sienx gorngv Tin-Hungh paaiv ninh njiec daaih njoux meih. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi pa'nangh daaih, ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih weic nzaaux meih nyei zuiz. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic mv haih nzaaux mbuo zuiz, mv baac Yesu nziaamv nzaaux mbuo. Mbuo zipv Yesu zoux nyei gong, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex mangc mbuo, ninh mv zeiz buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn Yesu Giduc nyei cing-nzengc nyei maengc gomv jienv mbuo nyei maengc, nzaaux nzengc mbuo nyei maengc. Zoqc sienx Yesu mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Meih mv bieqc hnyouv taux naaiv oc, meih mv haih sienx Yesu. Zinh ndaangc maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv oix daaih muangx doz, ninh mbuo, O, yie oix sienx Yesu loh. Mingh taux ninh mbuo biauv gan jienv gorngv liuz mv deix waac daaih sienx aqv oc. Gorngv haaix nyungc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei. Wuov zanc yie ganh mv baac hnangv nor oc, gorngv deix waac daaih siepv daic, yie zuotc mv zaaic gorngv nyei. Gorngv liuz mangc zuqc yie tiux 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 liuz oix mingh nziaauc aqv, nzuonx daaih gorngv liuz, nqa'haav yie hoqc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie daaih yie ganh sienx daaih. Zinh ndaangc goiv zuotc jienv nyei maa mbuo gorngv liuz hnangv, mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Mangc mv duqv mienh gorngv mingh buoqc zaangc nor, mangc mv duqv norm ziangh hoc buoqc zaangc liuz oix mingh zoux ganh nyungc aqv. Zuov taux yie bieqc hnyouv taux Tin-Hungh daaih gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, yie hnangv nor sienx Tin-Hungh daaih, yie se zieqv duqv Tin-Hungh. Mouz laanh mienh horpc zuqc haih gorngv kuv fienx weic zuqc ninh mbuo sienx kuv fienx. Mbuo mv haih gorngv nor, mbuo daaih mv sienx. Naaiv jienv gorngv mbuo zuqc zaah taux mbuo yiem naaiv nyei mienh oc. Mbuo gorngv mbuo mv haih mbuox mienh tov kuv fienx, mbuo zuqc naaic gaax, Yie gengh hiuv duqv kuv fienx haaix nyungc nyei fai? Zorngv mbuo mv hiuv duqv kuv fienx oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih weic njoux mbuo, mbuo zipv Yesu nyei maengc daaih bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo zinh ndaangc mienh gorngv wuov deix waac mbuo gan jienv gorngv naaic mbuo gengh sienx nyei fai? Mbuo goiv zuotc mienh gorngv hnangv. Zuotc mienh gorngv oc, mbuo mangc Gong-Zoh sou da'betv zaang maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh oc. Mienh gorngv ninh zuotc jienv mienh gorngv, mienh zioux mbuo maiv leiz ninh zuotc jienv mienh zoux, ninh mbuo heuc Simon, zoux faatv nyei mienh. Nqa'haav ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong, ninh oix longc nyaanh maaiz Tin-Hungh qaqv. Bide gorngv, Meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Bun cing gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh gorngv ninh longc nzuih gorngv liuz, ninh zioux mbuo maiv leiz, zuqc mietc nyei mienh oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc nyei mienh aeqv, mv duqv njoux nyei mienh oc. Weic naaic, Bide gorngv, Meih oix zuqc mietc naaic, bun cing gorngv ninh mv duqv njoux mienh. Mv gunv gorngv ninh gorngv liuz mv deix waac, mv gunv gorngv ninh ziemx liuz wuom. Mbuo zuqc zaah longx oc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc kauv ganh nyei hnyouv, mbuo ziouc hiuv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv hnangv njiec dingc nor. Hnangv njiec dingc nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh benx ninh naamh nyouz, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh yaac mborqv njaaux mbuo hnangv hnamv nyei die mborqv njaaux mbuo nor. Mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, corc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo ndongc haaix buangh zuqc nyungc sic, Tin-Hungh ndongc haaix mborqv njaaux mbuo hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor. Ninh die mv gaengh daic, ninh gorngv, Bun nyei jaa-dingh yie, yie funx meih benx daic nyei mienh. Ninh die bun ninh mingh, ninh maaic ninh deix jaa-dingh jaa-dorngx daaih mingh zaaux nzengc zoux waaic sic, doix jienv ninh zaaux nzengc ninh nyaanh deic-bung haanz. Deic-bung haanz daaih mv maaih haaix nyungc nyanc ninh ngorc, ninh zuqc mingh uix dungz. Ninh mbuo fingx ninh mbuo zungv nyanc dungz. Zoux gorngv ninh buatc dungz nyanc dungz siaaux, ninh zungv nyei sie gorx hnamv nzuonx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo nyei maengc ndongc haaix buangh zuqc hnangv dorn-faix buangh zuqc yiem deic-bung haanz. Zuov taux mbuo nyanc dungz siaaux, mbuo se daaih da'nqaang nzuonx daaih. Dorn-faix corc hnamv duqv tong daaih gorngv, Yie zuqc nzuonx mingh tov die. Mbuo nyei maengc hnangv nor, zorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv mbuo la'guaih yiem dorn hnamv naaic, mbuo hnamv nyei fu'jueiv naaic mv mborqv njaaux sueih bieqc mbuo zoux naaic, mv haih oc. Tin-Hungh nyei dorn hnamv naaic ninh mborqv njaaux nyei. Hipv^lu Sou gorngv Tin-Hungh hnamv wuov deix ninh mborqv njaaux wuov deix, heuc mbuo, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, heuc mbuo mv duqv gorngv hnangv fu'jueiv nor, domh mienh mborqv njaaux mbuo, mbuo mv hiuv duqv daaih gorngv ninh mbuo mv hneiv mbuo, mv zeiz daaux nzuonx ninh mbuo hneiv mbuo mborqv njaaux mbuo. Mbuo mouz laanh mienh oc, oix zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo mbuox mienh oc, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mv gunv gorngv mienh weic haaix diuc ninh mbuo douc kuv fienx. Mbuo buatc, mbuo daic liuz mbuo buangh Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie mv daaih haiz mv oix zoux naaiv, mv sai mv mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo mv maaih nyungc jaiv sin. Weic naaiv ih zanc mbuo maaih qiex maaih qangx, mbuo gunv mbuox camv jienv mingh. Mienh sienx mv sienx naaic mv zeiz mbuo haih zoux nyei gong, Singx Lingh zoux nyei gong, Tin-Hungh nyei waac qaqv zoux nyei gong. Mbuo zoux nyei gong naaic mbuox mienh taux kuv fienx hnangv. Naaic mbuo nyei gong naaic dongh naaic oc. Mbuox mienh daaih muangx kuv fienx, mbuox mienh kuv fienx nyei jauv se haaix nyungc, mbuox mienh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaic hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv buatc nyei muoz-doic ndortv deic nyuoqc, buatc nyei muoz-doic zoux zuiz, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv naaic zungv haih gorngv cuotv. Mienh ndortv deic nyuoqc mbuo zungv haih gorngv cuotv, mbuox ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaic. Mbuo ndongc naaic mv cau fiem taux ninh mbuo fai oc? Hnangv naaic mbuo haih gorngv, gorngv mbuo hnamv mbuo muoz-doic? Mv haih oc. Hnamv maiv a'hneiv waaic sic. Ging-Sou ninh gorngv oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo zuqc lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo zuqc lengc jeiv nyei mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, gaeng-zuangx camv. Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Yie mv zoux ndeic nyei mienh oc. Mv zoux jiex ndeic mv baac yie buatc mienh zoux ndeic, ninh mbuo bun fangx yie mangc. Mbiauh cuotv daaih oc. Mbiauh aav lamh zuqc, aav lamh zuqc japv nyei ziangh hoc, zuqc gaatv nyei ziangh hoc oc, meih mv huangh huangh zaangh zaang nyei japv oc, fai gaatv oc, Ninh king njiec ndau mingh oc, guoqv nzengc nie mingh nor, mbuo zorqv gaatv daaih nor haaix nor zoux, mbuaaic cingx mv benx oc. Gaeng-zuangx camv oc, gong-mienh zoqc. Tov Ziouv paaiv gong-mienh. Ziouv paaiv haaix dauh? Paaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Paaiv mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh zoux gong-mienh, mingh zunh mbuox mienh. Haaix dauh, haaix zanc mienh qiex dangx oc, mv sienx Yesu, ninh mbuo zaih mi'aqv. Haaix dauh qiex dangx mv sienx Yesu, ninh mbuo zaih mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc meih zoux nyei haih tengx duqv ninh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc liuz naaic. Mv haih tengx duqv nyungc aqv. Weic naaiv oc, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo, heuc mbuo zuqc cau fiem taux mienh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, cau fiem taux gaeng-zuangx, cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Hnangv i gitv lungh ndiev mbuo buatc nor, maaih mv sienx Tin-Hungh mienh camv gorx yiem mbuo deic-bung, maaih mv sienx Tin-Hungh mienh camv gorx yiem lungh ndiev. Maaih mienh oc, nitv jienv ninh mbuo biauv fatv gorx deix, ninh zungv mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih mienh caux ninh mbuo zoux gong doic ziex ziepc hnyangx zungv mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih mienh caux ninh mbuo zoux doic ziex ziepc hnyangx zungv mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv. Zuov taux mbuo daic fai ninh mbuo daic fai, mbuo hnangv naaiv gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Mbuo gong-mienh zoqc tov Tin-Hungh paaiv. Mbuo gorngv paaiv wuov dauh maah, paaiv wuov dauh mienh mingh gorngv duqv lorqc. Mv zeiz, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh. Tin-Hungh lengc jeiv paaiv mbuo oc, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh paaiv mbuo mingh. Nzunc nor waac oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh, hoqc linc gan longx Tin-Hungh, zuotc Yesu zoux nyei nyungc, zuotc Yesu ziangh nyei nyungc. Yesu mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Yesu douc kuv fienx mbuox mbuo, mbuo yaac zuqc douc kuv fienx mbuox mienh, bun mienh haih sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zien nyei oc, mbuo nyei ziangh maengc naaiv zanc-zanc douc kuv fienx. Maaih qangx maaih ziangh hoc longc mbuo nyei nzuih douc. Maaih qangx maaih ziangh hoc longc mbuo nzuih douc, mv baac mbuo zuqc lorz qangx lorz ziangh hoc longc mbuo nzuih douc. Yesu doz benx da'faam mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih weic mbuo nyei zuiz. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Sienx kaux Yesu mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc, hungh hec gorngv gorngv mbuox mbuo. Mv baac maaih mienh dongh mv deix waac zuqc ninh zungv mv haih gorngv cuotv mbuox ninh mbuo nyei doic, mbuox ninh mbuo hmuangv doic, mbuox ninh mbuo haaix zanc doic. Se gorngv mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Ninh paaiv mbuo douc kuv fienx mbuox mienh taux ninh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, zuotc Yesu nyei nyungc zoux, zuotc Yesu nyungc ziangh. Yesu douc kuv fienx, mbuo yaac zuqc douc kuv fienx. Mbuo haih ginv ei fai mv ei, nduqc nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor, mbuo haih ginv ei Tin-Hungh fai mv ei Tin-Hungh. Ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx fai mv mbuox. Maaih mienh maaih qangx longx gorx, maaih mienh camv gapv zunv daaih maaih qangx longx gorx mbuox Tin-Hungh nyei jauv oc. Nyei maengc yie hnamv dingc gorngv, mv gunv maaih qangx ndongc haaix longx aqv baac, sortv yie duqv qangx nor, yie gorngv liuz yietc nzunc liuz, mienh mv bun yie maaih qangx gorngv nqa'haav hingv aqv baac, yie duqv gorngv mbuox liuz ninh mbuo nor, yie buangv hnyouv aqv. Hnangv nor liuz nor, mv gunv yie haaix ndau baac, haaix zanc maaih qangx aqv baac, mv gunv maaih haaix nyungc baac, yie daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv liuz, yietc nzunc liuz, dieh hnoi mienh mv heuc mingh gorngv aqv baac, duqv gorngv nzunc liuz, m'daaih buangv hnyouv weic zuqc yie duqv gorngv mbuox liuz ninh mbuo. Naaiv nor, mbuo haih ginv ei fai mv ei naaic, mbuo ganh ginv aqv. Mv baac Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei waac zanc-zanc zoux zorng-zengx. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei waac zanc-zanc zoux zorng-zengx. Mbuo oix zuqc baac baac, Janx nyei waac gorngv oix zuqc intentional, baac baac nyei, mbuo oix zuqc baac baac nyei, zanc-zanc nyei mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Weic zuqc mbuo mv hiuv oc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mv gunv mbuo yiem huox fai haaix ndau faaux, mienh mangc jienv mbuo maengc nyei, mbuo zungv mv hiuv duqv mienh buatc. Hnangv nor mbuo zuqc baac baac ziangh mbuo nyei maengc bun mienh buatc kuv fienx. Mbuo zanc-zanc oc, baac baac gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Tin-Hungh bun ziex nyungc zingh nyeic mbuo, bun mbuo longc mbuo maaih nyei zingh nyeic daaih mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei fuqv oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux goux longx Tin-Hungh bun nyei fuqv. Maaih nyungc fuqv Tin-Hungh bun mbuo oc, maaih qangx caux doic, maaih qangx caux mienh gorngv waac. Mbuo mv gorngv kuv fienx nyei jauv mbuox mienh, mbuo fungc haiv? So mbuo muangx oc, sienx Tin-Hungh longx nyei mienh, maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh mienh, mv gunv ninh mbuo caux meih gorngv waac ndongc haaix lauh baac, ninh mbuo kungx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv, mv gorngv taux waaic sic, mv zunc taux waaic sic, mv nzamc taux waaic sic nyei jauv. Mbuo duqv jiex nyungc mienh caux mbuo gorngv waac nyei. Mbuo duqv nyungc mienh oc, caux mbuo gorngv baac waac, mbuo haiz a'hneiv gorngv, O, yie gorngv biaa dimv waac, biaa norm ziangh hoc waac caux dauh mienh gorngv, mv baac haiz a'hneiv gorngv, gorngv baac liuz, yie orn ninh, ninh yaac orn yie, haih longx gorngv fungc aqv. Mv baac se gorngv mv zeiz dongh nyungc mienh, mbuo caux ninh mbuo gorngv liuz waac nor, mbuo haiz mv benx yiem gorx mbuo gorngv nyei waac naaic. Mv gunv mbuo gorngv nyei waac haaix nyungc baac, yiem mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor oc. Tin-Hungh bun ziex nyungc fuqv mbuo daaih, mbuo gengh oix zuqc longc Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv daaih goux longx Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv, zoux dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong. Maaih qangx mbuox mbuo hmuangv doic, laangz zong doic, zoux gong doic, mienh muoz doic, mbuox gormx lungh ndiev mienh. Mv gunv mbuo yiem nyei dorngx haaix ndau baac, Tin-Hungh mv zeiz ca'bouc bun mbuo yiem mbuo norm laangz. Mbuo yiem norm laangz naaic, yiem norm dorngx subdivision, yiem mbuo diuh jauv naaic, Tin-Hungh lengc jeiv bun mbuo nyei naaic, weic zuqc bun mbuo maaih qangx zoux dang zoux nzauv yiem mbuo diuh jauv. Mv gunv mbuo duqv haaix nyungc gong zoux yiem haaix oc, Tin-Hungh baac baac bun mbuo zoux norm gong weic zuqc bun mbuo zoux dang zoux nzauv yiem norm dorngx. Mbuo zoux dang zoux nzauv daaih yiem mbuo zoux nyei gong. Mv gunv mbuo mingh huox maaiz haaix nyungc yiem norm dorngx baac, mbuo zoux dang zoux nzauv yiem norm dorngx huox. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc baac baac Tin-Hungh baac baac bun mbuo yiem nyei dorngx, baac baac bun mbuo zoux nyei sic, baac baac bun mbuo maaih ziex nyungc fuqv, bun mbuo haih longc dongh mbuo maaih nyei fuqv, baac baac weic bun zoux Tin-Hungh nyei zorng-zengx, mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Dongh mbuo douc kuv fienx nyei ziangh hoc, dongh mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei ziangh hoc, mbuo longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaiv, mbuo maaih orn-lorqc jiex weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo dorh jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh mbuox mienh oc. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo haiz maaih orn-lorqc jiex. Mv gunv mienh zungv koi gaengh bun mbuo bieqc, mbuo haiz maaih orn-lorqc jiex weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux, yie gorngv jiex mbuox meih mbuo nyei oc, jiex daaih mv lauh oc, yie mingh ziex norm dorngx nyei. Maaih norm baav dorngx yie mingh taux nor, yie duqv gorngv mbuox liuz mienh taux kuv fienx, yie haiz a'hneiv nzuonx. Norm baav dorngx yie gorqv-fiqv gorx, yie mv gorngv mbuox mienh. Nzuonx daaih liuz guaax jienv hnyouv, guaix nyei hnyouv. Ih zanc zorqv mbuo, Tin-Hungh mv zeiz za'bouc, yie mv funx gorngv Tin-Hungh naaic za'bouc bun yie buangh zuqc meih. Se gorngv meih buangh zuqc haaix dauh mienh 30 buon oc, 30 buon nyei ziangh hoc meih buangh zuqc naaic, meih duqv caux ninh gorngv waac 30 buon naaic, mv zeiz za'bouc Tin-Hungh baac baac bun meih buangh zuqc ninh. Maaih nyungc meih zuqc gorngv mbuox ninh, kuinx ninh, orn ninh, mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo piatv oc, mbuo nzuonx daaih mbuo hnamv zaaic. Mbuo mv piatv, mbuo duqv gorngv liuz, mbuo gengh nzuonx daaih haiz a'hneiv gorngv mbuo gorngv liuz kuv fienx mbuox ninh aqv. Ninh oix zuqc ginv sienx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zoux qaqv bun ninh haih sienx. Singx Lingh oix zuqc zoux gong yiem ninh hnyouv bun ninh haih sienx. Mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh douc kuv fienx oc, weic douc kuv fienx fai mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo haih gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei oc, kungx Singx Lingh, kungx Ging-Sou nyei waac haih dorh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Kungx Singx Lingh nyei qaqv, kungx Ging-Sou nyei waac maaih qaqv bun mienh haih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo haih gorngv mbuox, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc mingh gorngv mbuox, mingh douc mbuox ninh mbuo. Mbuo zuqc mbenc ziangx zanc-zanc gorngv mengh Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv Bide gorngv lorqc, mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc zanc-zanc mbuox mienh gorngv zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mv dungx bun zuiz torngv jienv mbuo nyei maengc liuz bun mbuo mv gorngv oc. Mbuo mv gaamv gorngv, bun mbuo gamh nziex mv gorngv fai weic haaix nyungc sic fai kuv fienx naaic se jienv haic, jaaix haic. Mbuox mienh taux kuv fienx naaic gengh jienv haic. Mv baac maaih deix mienh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, mv baac se gorngv yie mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx ni. Yie mingh mbuox ninh mbuo biauv, ninh mbuo mv sienx ni oc. Douc kuv fienx, mbuo zoux liuz zorng-zengx, ninh mbuo mv sienx ni oc. Ninh mbuo haiz liuz mbuo nyei gong naaic, mbuo douc kuv fienx, mbuo zoux zorng-zengx. Tin-Hungh nyei gong naaic, ninh bun haiz nyei mienh haih sienx fai mv sienx oc, ginv sienx fai mv sienx, ninh mbuo ganh ginv. Liuz Singx Lingh ganh ken ninh mbuo hnyouv nzuonx daaih sienx. Ninh mbuo duqv nyei yiem ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc ninh mbuo ginv sienx. Ninh mbuo duqv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv sienx. Yie se daaih gorngv haaix dauh mienh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv sienx Yesu, ninh mbuo ganh ginv mingh deic nyuoqc. Yesu ninh mbuox ninh sai-gorx ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih mbuo bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov norm domh jauv gorngv, liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei zaux, yie mbuo hatv guangc nzengc, bun cing yie mbuo, bun cing meih mbuo dorngc. Mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-nyieqc taux fatv. Lugaa Sou 10 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc. Benx zorng-zengx oc, ninh gorngv mbuo mingh taux haaix norm dorngx oc, mbuo mbuox liuz mienh norm laangz oc, ninh mbuo ganh mv sienx oc, ninh mbuo mv zipv mbuo, ninh mbuo mv sienx oc. Hnangv nor nor mbuo mv zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo zoux nyei, hnangv jang mbuo hatv guangc nie-mbung mi'aqv oc. Fangx benx zorng-zengx gorngv sai-gorx mbuo mingh wuov norm dorngx mi'aqv, yie mingh taux mbuo biauv mi'aqv. Weic naaic yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv naaiv oc, buonc-buonc mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei jiu-baang zoqc zoqc oix zuqc mingh taux ninh mbuo biauv mingh mbuox ninh mbuo. Zoqc zoqc oix zuqc mingh taux ninh mbuo biauv mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv ginv zipv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh oc. Mbuo nyei gong mbuo gorngv, yie caaiv nie-mbung taux mbuo biauv mi'aqv. Mv nzunc hnoi mbuo ganh ndaam-dorng. Mbuo ganh ndaam-dorng, mbuo duqv mingh mbuox liuz mienh aqv, ninh mbuo ganh mv zipv, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mbuo mv dorngc, mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc aqv. Mbuo dorngc se gorngv mbuo mv mingh mbuox ninh mbuo, mv mingh taux ninh mbuo biauv mingh mbuox ninh mbuo. Mbuo mv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo mv mingh taux ninh mbuo laangz mingh mbuox ninh mbuo. Mv baac mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx oc, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Yesu gorngv, haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx haiz, ninh gorngv, haaix dauh muangx meih oc, yaac muangx haiz yie mbuo. Haaix dauh nqemh meih mbuo yaac nqemh yie. Haaix dauh nqemh yie yaac nqemh paaiv yie mingh wuov dauh. Nqemh Ziouv nyei sai-gorx mienh, ninh mbuo daaih nqemh Tin-Hungh. Naaiv fih hnangv nyei oc, mbuo mingh naaic mbuo div Tin-Hungh, ninh mv zipv meih oc, mv zeiz gorngv ninh mv zipv meih, ninh mv zipv meih Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nqemh Ziouv nyei sai-gorx wuov deix oc, nqemh Ziouv zunh kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo daaih nqemh Ziouv nyei mienh, ninh mbuo ganh ndaam-dorng, weic zuqc ninh mbuo nqemh, ninh mbuo ganh zuqc dingc zuiz. Lugaa Sou 6 zaang 24 mingh taux 26, 12 zaang 46 mingh taux 48, 16 zaang 23 mingh taux 24, 21 zaang 22 yiemc. Naaiv ninh mbuo ganh ginv oc, mv baac mbuo nyei gong oix zuqc mingh douc kuv fienx, hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic douc kuv fienx. Mbuo nyei gong naaic, mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx, mbuo zuqc zipv kuv fienx, mbuo zuqc ei kuv fienx, mbuo zuqc mingh douc kuv fienx bun mienh haiz taux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv zipv Ziouv kuv fienx nyei mienh, yie mbuo zuqc douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuox mienh gorngv yie mbuo hnangv naaiv duqv njoux, mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo yaac hnangv nor haih duqv njoux. Yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo gengh zuiz-mienh. Yie mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc, mv baac Ziouv meih korv-lienh yie mbuo, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh meih zeix yie mbuo, yie mbuo zungv hiuv duqv meih. Ziex doic mienh yie mbuo leih go Ziouv, mv baac laengz zingh meih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic sienx kaux Yesu Giduc. Yie mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, Zaangc Diex, meih en zingh gengh hlo haic yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo gengh mv haih zoux haaix nyungc cuotv liuz haih winh Ziouv en zingh, mv baac yie mbuo aengx haih mbuox mienh, mbuox mienh gorngv ninh mbuo hnangv nor yaac haih zipv Ziouv nyei njoux en fih hnangv nyei. Yie mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei maengc, mbenc jienv yie mbuo jiu-baang, yie mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Zien-zien nor yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zoux nyei sic, yie mbuo ziangh nyei, yie mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc hnoi-hnoi zunh kuv fienx nyei. Mv baac yie mbuo lengc jeiv zorqv ziangh hoc daaih mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuox mienh daaih muangx kuv fienx, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo duqv qangx ziex hnyangx. Maaih deix ninh mbuo zungv yietc dauh mv mingh mbuox jiex mienh yaac maaih nyei. Maaih deix mienh mingh mbuox ziex dauh mienh yaac maaih nyei. Zaangc Diex, mienh sienx mv sienx naaic mv zeiz yie mbuo nyei gong. Yie mbuo gong yie mbuo mingh mbuox mienh hnangv. Ziouv paaiv yie mbuo gong naaic hnangv nor. Ziouv ganh zoux nyei gong, ken mienh nyei hnyouv, koi mienh nyei hnyouv, bun mienh zieqv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih deix Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong yie mbuo zungv zoux. Ih hnyangx bun yie mbuo fingv jiez daaih, bun yie mbuo nyie daaih, bun yie mbuo nzang jiez daaih, bun yie mbuo mouz laanh mienh jorm hnyouv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, jorm hnyouv mingh mbuox mienh daaih muangx kuv fienx, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei njoux en, laengz zingh Ziouv nyei kuv fienx liouc taux bun yie mbuo nyei maengc, laengz zingh Ziouv nyei fuqv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.